Sikhonza ngexesha elinzima kakhulu, ixesha elingafaniyo nelokhokho bethu. Thina sikhonza ngexesha lokuzaliseka kwezibhalo, kodwa ke mna ndityiwa yindawo nje encinci ethi yeah, lowo ziya kuzaliseka ngaye. Makholwa, khanithandazeni, uYesu onamandla.